Salam ras mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita ndai i bas sermon klasista, terkhusus i bas klasis Sekolah Langkat. Sermon si laksanaken kita i bas wari sendah enda, me bas tanggal 1 April 2021. Ope denga si menaken sermonta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, bujur Tuhan, bas kerina perdalanen keperluan kami, tetap denga temanindu, bage pe pasu-pasundu kami bas kerina pendahin kami, Tuhan. Kentir si nari pe Tuhan, ibegeken kami sada bahan sermon, Kam si masu-masu kami kerina, Tuhan. Rikutken kekelengenndu si mabai sermon bas wari sendah enda. Berekenndu ia kepentaren arah Kesah Si Badiandu. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas Anakndu Yesus Kristus. Amin. Bahan renungenta i bas wari enda, e me ibuat arah Johanes 13 ayat 31 seh 35. Johanes 13 ayat 31 seh 35. Pedah si mbaru. Kenca Judas lawes, nina Jesus, "Genduari ipetangkas me kemulian Anak Manusia si isuruh Dibata, janah kemulian Dibata pe itangkas arah Ia. Adi kemulian Dibata ipetangkas arah Ia, maka Dibata pe mpetangkas kemulian Anak Manusia e i bas diriNa, janah minter me ibahanNa. O anak-anakku, kentisik nari ngenca Aku ras kam. Idaramindu me pagi Aku, tapi genduari Kukataken man bandu bagi si enggo Kukataken man kalak Jahudi e. Kam labo banci lawes ku inganKu e. Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me, sikeleng-kelengenlah kam, bagi Aku enggo engkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Temata i bas wari sendah enda e me, "Aku enggo engkelengi kam. Aku enggo engkelengi kam." I bas Kamis si Badia enda, lit sada tradisi si jadi renungenta, e me si pemena kerna Jesus mburihi nahe ajar-ajarNa, si peduaken e me kerna lakon persadan si badia, bage pe si peteluken nginget kerna pengkhianatan si ilakoken Judas ras Petrus. Sada hal si menarik kekelengen Tuhan, e me kerna pengkhianatan si ilakoken Judas ras Petrus i bas wari si pepagi. Tuhan Yesus setuhuna enggo tehna kai dosa si ilakoken ajar-ajarNa. Tapi hal si menarik, Tuhan Yesus la nungkun man ajar-ajarNa. Rikut pen, Tuhan Yesus Ia la nyalahken ajar-ajarNa. E maka, alu meturut ukur Tuhan Yesus, iburihi nahe ajar-ajarNa sebab piga wari ke depan, tapi wari si pepagi, Tuhan Yesus akan meninggalkan ajar-ajarNa e. Ibasuhina kakina, i bas pembasuhen kaki ntah pe iburihi nahena, rikutken tradisi kalak Jahudi adalah hal yang paling rendah yang biasa dilakukan oleh budak. Tapi Tuhan Yesus arah si enda ncidahken uga nge ketulusen pusuhna guna melakukan pelayanan. Maka iburihina nahe ajar-ajarNa sada persada. Rikutken si e, e maka ilakokenna peringatan kerna lakon persadan si badia si laksanakenna man ajar-ajarNa, makana iberekenna anggur ras roti guna nginget anggur e sebagai darah Jesus, rikutken roti sebagai tubuh Kristus. Alu tutus ilaksanakenna pelayanan e man ajar-ajarNa. E makana kekelengen Tuhan, i bas temata "Aku enggo engkelengi kam", uga nge kita setuhuna mempelajari bagaimana pelayanan, sikap pelayanan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus. Arah si e pe ikatakenna bahwa contoh kekelengen si ilakuken Tuhan Yesus memang enggo nge teridah i bas padan si ndekah, rusur nge si begiken kita. Tapi e me pedah si mbaru. Pedah si mbaru dalam arti kata bahwa pelayanan tentang kekelengen tuhu-tuhu igejapken ajar-ajarna bage-bage, bage pe tuhu-tuhu icidahken arah Tuhan Yesus. Tanpa ada perantara, walau bage pe tanpa ada permintaan khusus. Dan hal si menarik e me, kekelengen si ilakuken Tuhan Yesus tidak terbatas. Tidak terbatas i bas rasa nyaman ngenca, tapi i bas paksa ia iancam, tuhu-tuhu ia iancam kerna kematenna, tetap ilaksanakenna kekelengenna. Bahkan dia mencintai orang yang akan mengkhianati dia. Dan itu adalah pelajaran yang berharga i bas kita, i bas Kamis si badia enda. Uga nge kita, ngasup nge kita ncidahken kekelengen, bahkan mungkin kepada teman-teman yang sudah lama kita benci. Aminna gia mungkin lit nge kuan-kuanan kita i bas kalak Karo, sada mata wari pe kita la nggit ras ia, tapi arah bahanta sendah enda, en jadi pelajaran man banta, uga kita merubah sikap kita dalam kehidupan Kristus, dan Kristus enggo jadi contoh guna engkelengi kita. Sebab la pernah itadingkenna kita anak-anakna. Bahkan mungkin aminna gia kita la banci ikut ras ia sesuai arah teksta, tapi ketika kita memperlihatkan kekelengen ndai, makana je teridah kita ajar-ajar Tuhan Yesus. Tuhan Yesus selalu meninggalkan konsep ntah pe tanda-tanda i bas kita genduari arah perbahanenta. Mungkin tidak secara langsung i bas padan si ndekah Dibata ncidahken wujudna man kalak Israel. Tapi i bas genduari e, uga nge kita banci mencidahkan wujud Kristus di dalam perbahanenta, ntah pe dalam kehidupenta. E makana kekelengen Tuhan, i bas Mazmur pe ngataken bahwa di dalam pribadi, pribadi yang lemah, je Dibata bertindak, je Dibata nyelamatkan pemazmur. Bahkan pe i bas bahaya kematen si adapi pemazmur, tetap Dibata nyelamatkan ia. Seri i bas pelayanan Tuhan Yesus, aminna mungkin secara singkat pelayanan Tuhan Yesus i bas doni enda, tapi lit tujuan tuhu-tuhu icidahkenna arah kekelengenna, e me pengorbananna i kayu persilangen. E mungkin jadi sada pelajaran man banta, bahwa setiap kita mencintai seseorang, pasti lit pengorbanan. Aminna gia mungkin nyawanta, aminna gia mungkin ekonominta, aminna gia mungkin i bas kekeluarganta. Pasti lit pengorbanan si harus ilakukan kita. Seri mungkin bagi kam, i bas dahinndu selaku guru, mungkin kam tidak akan 24 jam kam di rumah bersama keluarga. I bas kam erdahin e jadi guru, e mungkin salah sada pengorbananndu cidahken kekelengen man murid-muridndu. Bage pe man kam kekelengen kami si erdahin i bas kantor, rikutken mungkin si erdahin i bas juma. Si hal menarik mungkin si erdahin i bas juma bisa terhitung piga jam ca kam i rumah. Tapi emlah bentuk kekelengenndu nandangi anak-anakndu, sebab adi la kam erdahin i bas juma, mungkin biaya persekolahan tidak akan tercukupi, bahkan mungkin biaya untuk memperlengkapi perekonomian bage pe i bas dapur e pe la kurang. Tapi pengorbanan untuk mencintai adalah hal yang sudah icidahkan Tuhan Yesus arah bahan ogenta enda. E makana kekelengen Tuhan, lakukanlah prinsip si enggo icidahkan Tuhan Yesus e. Prinsip kekelengen e banci jadi sada tanda man kalak si deban. Banci jadi teladan man kalak si deban i bas wari Kamis si badia enda. Mungkin i bas situasi gundari si biasana kita lakokan lakon persadan si badia, piga-piga gereja i bas Kamis si badia mungkin la terlaksana, ntah pe mungkin lit ka nge i bas gerejanta lakokan pembasuhan kaki si biasana ilakokan serayanta mungkin tidak berjalan i bas biasana i bas masa enda. Tapi bagaimana kita bisa membersihkan diri? Bagaimana kita melakukan kekelengen e i bas waktu yang terbatas? Emlah pengorbananta. Aminna gia mungkin tidak secara langsung dan terbatas oleh situasi, jelah makana banci simaksimalkan kekelengen e dengan tidak mengurangi maknana. Mungkin kita banci melakukan kekelengen e secara langsung, tapi di luar daripada pertemuan itu, mungkin kita tidak akan melakukan apa-apa. Artinya, cidahkan kekelengen e karena ada hal-hal yang tertentu. Mungkin gelahna kita itandai kalak ras si debanna. Tapi i bas masa-masa si e, banyak sekali hal-hal yang sangat terbatas kita berjumpa dengan orang lain untuk nehken kekelengen e. E makana i bas wari sendah enda, emlah dalan-dalanta merenungken uga nge kekelengen e, si hadapi kita ngerenungken uga nge kekelengenta e ras dirinta bage pe ras Dibata, sebab Dibata i bas wari si pepagi enggo ngorbanken dirina sehingga tidak ada lagi sekat yang terjadi antara kita dan Allah. Em sermonta i bas wari sendah enda, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas renungan kami si badia enda enggo ajarindu kami makeken arti kekelengen i bas diri kami, bage pe i bas pelayanan kami. Kam tetap si masu-masu kami kerina, Tuhan, gelahna ngasup kami dalanken kai si enggo ibelasken kami. Jadi nali i bas kegeluhen kami, Tuhan, Kam si ngarahken kami i bas kerina pelayanan kami. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus. Amin.